Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng tơlơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tlam anai tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun kơ tơlơi hơdip phung roh Yuan klin ră anai hiư̆m pă kơ tơlơi ñu mơdĕč mơdar ƀơi anih Cao ủy Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng arăng iâu tơ ñu lu mơneč kơ tơ ñu tơ mơdĕč mơdar kơ tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng arăng áp đặt tơ ñu kơ bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Tơlơi anŭn dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun tơ kơ bruă anai lĕ anŭn kâo kiăng tơña kơ kơnai anai biă. Anŭn anai tui kâo tơña ih, kơnai. Yua ih ƀuh tơlơi hơdip ta ƀuh laih, ta theo dõi truyền thông thế giới quốc tế ih. Liên miên grăp mơnit mông grăp yang hrơi ƀlĕ. Tui ih ƀuh ră anai lĕ, mơneč Yuan ñu kiăng hơdră, laih dơ̆ng kơ hơdră, laih dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu kiăng hmâo tơlơi đăp năng kơ ană ƀuôn sang, laih kơ ñu pô mơni pơnăp. Mă ai ñu tồn tại mơ̆ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai, tơ mơni pơnăp. Tui si tơ ƀuh mrâo anai, phung kơnuk kơna Mi. Hrơi 14 mlan 5 thun 2024. Phung đài VOA ñu mđĭ kơ tơlơi Việt Nam vi phạm nhân quyền. Snăn ñu čih tui anŭn dân biểu Mỹ ra nghị quyết lên án Việt Nam vi phạm nhân quyền. Anŭn tơ ñu ƀuh ñu mâo dua bộ luật. Ƀing nghị quyết, ƀing ñu pia anŭn, dân biểu, ñu brơi ñu thay đổi, thứ nhất là bộ luật 117. Thứ hai là 331. Theo cái mặt kơnuk kơna cộng sản ñu đánh giá ñu lĕ anŭn phung thù địch, msĕ si phung anăk Đêga drei. Phung mâo tŭ ư ñu ôh, msĕ si anŭn, ñu pia kơčŭt msar phung kơnuk kơna Mi. Čang brơi Mi bi mtlưh hĕ dŏ bộ luật 117 hăng bộ luật 331. Ñu luật 117, luật 331 anŭn ñu dah pơtlưh hĭ luật anai ñu ta ƀuh ñu huĭ yơh. Ñu mâo tơlơi blơi mlih biă, laih mâo anăk Đêga drei, msĕ si riêng anăk Đêga drei, wơ̆t kơ Yuan ñu mâo tơlơi hơdip biă. Msĕ si luật ñu pia anŭn, luật 117, bộ luật hình sự ñu pia anŭn, luật anŭn ñu pia ñu kuă kăng đei. Msĕ si ñu kuă kăng đei anŭn ƀuôn sang ƀu tŭ ôh lăm luật anai. Drei ƀuh anŭn snăn ñu brơi anŭn thay đổi. Yua dah ñu hoạt động tuyên truyền ñu lĕ kêu gọi xóa bỏ điều 117 bộ luật hình sự năm 2015. Tui si drei ƀuh. Ñu pia anŭn điều 117 bộ luật hình sự 2015 quy định tội lạm dụng, ñu tê, tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu và phạm nhằm chống nhà nước ñu tê. Ñu luật ñu đề ra anŭn. Đề ra anŭn. Anŭn ñu ƀuh mơ̆n, ñu ƀuh anŭn, yam nơ̆ng ñu đề ra msĕ dua luật, luật 117, hăng luật 331, lợi dụng dân chủ, dân quyền mơ̆n ñu lĕ. Ƀiădah mỗi công dân có quyền tự do nhỉ? Tự do báo chí arăng čang anai. Tự do ñu pia anŭn lập hội anai. Tự do ngôn luận anai. Tự do đi lại. Tự do thông tin anai. Tự do thông tin. Snăn wơ̆t kâo pô msĕ ƀuh 2017, hlâo kơ 2017 16. Vào anŭn ñu ngày 24 đến ngày 31, kâo nao ngă hră hộ chiếu. Hộ chiếu anŭn mục đích kâo nao ngă hră hộ chiếu anŭn chỉ là công dân Việt Nam mà. Phải có chứng minh này, nhân dân này, phải có hộ chiếu này, cần đi lại. Tự do mà. Anŭn ñu ƀu brơi ôh, ti anŏ xuất nhập cảnh ñu brơi á. Ƀiădah ñu tơm anŭn kâo tơm công an đi toàn. Kâo nao ñu, mơ̆ kâo nao tơm ƀing ñu, ñu dŏ ti tầng 2, tầng 3 ti. Mơ̆ kâo nao tơm ñu iâu kơ đĭ nao. Ñu kơ ñu kâo mă sơn, ñu čang ngă hră hộ chiếu kâo lĕ tơ ngă anŭn čuă dŏng tê. Ñu ƀu laĭ ôh tơ anŭn. Laih ñu tơ anŭn kâo trŭn nao tơm kâo pơhiăp hăng nhân viên ƀing phung anai anŭn ñu chụp rup ñu pia 3 nhân 4 anai tơ ngă hộ chiếu hăng toàn anai, ñu hẹn kâo ngày 31 tháng 3, tháng 4 anai ñu anŭn pro anŭn. Laih năm 2016. Truh ñu hẹn kâo anŭn khoảng ngày 29. Y Toan dêh Pháp nao yơh kâo. Mời kâo nao ti ủy ban xã. Buộc brơi kâo rút khỏi dŏ hră hộ chiếu. Laih brơi kâo hợp tác. Tơdah kâo ƀu hợp tác ôh, kâo thâo mă krư̆ kâo, laih čăm kâo. Snăn, anŭn kâo jing mâo tui chịu lŏ jing, anŭn kâo phải buộc phải rút. Anŭn ñu pia quyền đi lại, mâo mâo quyền đi lại ở Việt Nam. Tự do đi lại, mâo mâo tự do đi lại ôh. Tơdah kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu pơmlih ôh luật 117 hăng luật 331. Kơnuk kơna cộng sản tơnap anai ñu tôm gleh glan lum nơ̆ng ta. Có thể arăng cấm vận ñu. Ñu vi phạm nhân quyền, msĕ si tơ ƀuh laih. Ñu pia anŭn, phung, ñu pia anŭn dân biểu Mỹ ra quyết định. tức là ra nghị quyết lên án Việt Nam vi phạm nhân quyền. Trầm trọng leh. Yua dah ñu mă ƀing 39 čô ñu pia nhà báo độc lập. Ñu kah tha lum năng ta ñu liên ra ƀơi Tây Nguyên dih. Snăn ayŏng amai adơi, mơi thâo kơnang ai ñu, lăng ih pô ti ala čar dăp ngư Việt, ti ala dăp ngư, triệt Tây Nguyên dih, klei mơ̆ng klei đăp ênang ôh. Ƀiădah čih čang bruă anai brơi ih pô mă čih čang klei soh, lĕ mơit nao, tơdŏk ih čang mơit nao. Brơi kơ tơnap anai lŏ, arăng srăng iâu lĕ mơh ñu anai ñu. Kơ klei ñu pia vi phạm. Brơi ñu thay đổi. Snăn kơ ñu mâo kơnuk kơna anai hĭn ñu hăng Mi ñu pia anŭn hợp tác chiến lược toàn diện. Tơdah ñu ƀu thay đổi, arăng mâo cung cấp ñu pia anŭn mơnơ̆ng mơnuă ñu. Mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu. Snăn kơ ƀuh. Ok, bơni ih lu lĕ bơni ƀuôn sang khăp ing. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ ai ñu ta ƀuh ƀu djơ̆ ñu Mi hăng kơ ñu ôh. Lu čar mkăn kiăng tơlơi hợp tác, đối tác song phương. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn ta mơi lĕ anŭn lu wăt lu wăt ñu iâu 47 quốc gia anŭn lĕ arăng kơñăm kơ ñu thực hiện kơ bộ luật anai yơh. Tơdah ñu ƀu thực hiện ôh, yua dah mơni pơnăp ƀu djơ̆ riêng lŏn čar dăp ngư ôh. Mơ̆ng anŭn ƀuh Campuchia kiăng mă kơ lĕ ñu iâu Khmer Krom. Kiăng mă kơ lĕ lŏn Sài Gòn. Tơlơi anŭn anai ta ƀuh tơlơi kiăng mă kơ lŏn Sài Gòn anŭn hiư̆m pă kơ ñu ứng xử kơ bruă hăng tơlơi čar Khmer Krom. Khmer Krom lĕ ñu hmâo kơ lŏn čar ñu leh hĕ. Ñu hmâo hla kơ ñu mơ̆n. Huĭ dah mơi ruă ruê ka ƀu găl, ƀôdah ka ƀu tŭ mơ̆ rơkâo ih sem lăng klĕ kơ tơlơi đảo biên ñu iâu tranh chấp, ih čih mơ̆ng Google anŭn. Tranh chấp biên giới Việt Nam và Campuchia. Anŭn ană ƀuôn sang ta anai ñu hlâo dih yua hơget Khmer Krom kiăng mă lŏn jih Sài Gòn. Pơ ƀing kơ dih tơ̆ng Tây Bắc dơ̆ng. Hmâo kiăng mă kơ mơ̆ lŏn miền Bắc dih. Jing Yuan ñu hmâo lŏn ôh či. Hmâo lŏn ôh. Tui ih ƀuh ñu phương hướng ñu ngă mơ̆ng anai pơnăp ñu kiăng cứng rắn lĕ hiư̆m lĕ phương pháp kơ ñu tui đứng vững ƀơi lŏn čar Việt Nam lĕ. Tui ih mĭn kơ anai. Snăn dih ƀuh, anai hĭn giữa ñu pia Yuan pia anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hăng kơnuk kơna Campuchia ñu mâo sự mâu thuẫn, leh anŭn tranh chấp kơ tơlơi kơnuk kơna Campuchia bơ dŏ sông Mekong anai. Leh anŭn ia nơ̆k đĭ msĕ si khŏt ia ti anŏ Việt Nam anŭn ñu ảnh hưởng rất là nhiều. Lu mta mơnơ̆ng ča či ia rih. Đa lĕ ia dŏ bruă anai bruă dih. Snăn ñu ảnh hưởng. Ñu pia đàm phán, ñu pia ñu brơi Campuchia anai mdei, ƀiădah Campuchia ƀu mdei ôh. Hlăm anŭn nguồn anŭn, nguồn mơ̆ng Trung Quốc tơ mơ̆. Ñu pia. Hlăm čih čang Trung Quốc ñu chèn ép ñu mơ̆. Tơdah ƀu mâo Mi ôh anŭn can thiệp Biển Đông, ñu mâo tơlơi truh lơ leh. Luč leh, luč čar yơh. Luč čar yơh. Anŭn čih čang bruă anŭn drei ƀuh brơ msĕ si pui ƀơ̆ng. Pui ƀơ̆ng leh. Msĕ si drei ƀuh ti đầu tiên ñu pia čăm ngòi si Yuan pia anŭn. Ti anŏ Ukraine, Nga xâm lược Ukraine ñu pia chiến dịch đặc biệt hình như là ñu Yuan si, nếu mà không nhầm từ năm 2022 vào tháng 2. Leh anŭn dăn ƀiă thŭn leh truh kơ ti Palestine hăng Israel. Israel, Palestine. Leh anŭn phung Myanmar ăt nội chiến mơ̆n. Mơ̆ng năm 2001, 2021 ñu nội chiến mơ̆n, anai nội chiến mơ̆n. Snăn mơ̆n, ñu wơ̆t ƀiă tức nước vỡ bờ, anai hĭn msĕ si Myanmar ñu mâo tlâo djuai ana hrŏm hơbĭt, hlăm anŭn thŭm dŭm ƀâo čô khan ling ôh, blah ñu pia chính phủ. Chính phủ lâm thời ñu anai. Chính phủ anŭn, chính phủ Khmer, chính phủ ñu pia Myanmar yơh. Myanmar. Chính phủ anai ñu kiăng hăng quân đội, msĕ si ngă ñu, ngă kơ kơnăp ư̆ kơpa ƀuôn sang, msĕ si kơnuk kơna cộng sản anai, đảng cộng sản Việt Nam, msĕ si ñu mdrŏng ñu đôč ƀuôn sang ư̆ kơpa. Msĕ ƀuôn sang ƀu čư̆ čư̆ ôh, ƀuôn sang kơngŭ yơh jing. Msĕ si bản chất kơnuk kơna cộng sản anai, mục tiêu ñu là ñu ƀu xây dựng ôh, ñu xây dựng gia đình ñu đôč, ñu xây dựng nội bộ ñu đôč, anŭn drei ƀuh. Anŭn čih čang anŭn ñu ƀu đến lúc Yuan pia anŭn msĕ si Yuan pia tức nước vỡ bờ, ñu pia vỡ bờ, dưi ư ăn, ƀuôn sang dưi ư ăn ôh. Msĕ si arăng hriăm càng ngày càng tiến bộ, arăng ƀuh ñu mă bruă mơ̆ mâo tiến bộ ôh. Nhưng mà anak ƀuôn sang ñu pia anŭn đâu phải là cái dạng vừa ñu pia. Phung trải qua trường lớp mơ̆n. Anŭn čih čang bruă anŭn ƀuôn sang ñu ƀuh yơh, ih dŏ hơbĭt hăng ñu. Snăn ñu mâo hrơi msĕ si drei mâo tơlơi mtuh mơ̆n, mtuh hăng tơlơi ur triu. Anŭn kơtang hĭn kơ tơlơi čih čang. Yuan ñu pô kơnơ̆ng ư ăn mơ̆n Yuan ñu pô. Snăn. Yuan anŭn mĕt wa ƀuôn sang ih ƀuh leh, ñu ai ñu thŭn blan anai 2024 ih. Anai ñu bùng nổ djăp anih yơh. Mơ̆ng anŭn hlâo dih rơnŭk tổng thống Obama leh tổng thống Donald Trump. Tổng thống Obama ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu ƀuăn ñu lĕ abih bang bruă mơ̆ng thế giới anai lĕ. Hlâo dih mă 2002, 2003 dih lĕ. Ñu tŭ mă bruă truh kơ ƀu kơ ñu gah mă bruă gah Đông Âu dih. Truh 2020, 2021 anŭn lĕ ñu mă bruă truh ñu kuai Đông Nam Á. Yua anŭn mơ̆ng Đông Nam Á anŭn lĕ ñu liên quan Trung Quốc và Việt Nam, lĕ Campuchia, Lào. Anŭn tơlơi anai kơsem lăng met wa ayŏng ƀôn sang tơlơi truh mơ̆ng anai ană ƀôn sang ta lĕ. Prăp met pran jua tơlơi pơmĭn brơi tơ ih thâo kơjăp. Prăp met tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, lĕ prăp met hăng tơlơi anăm lĕ luh kơ anăm plư ôh. Anăm brơi ôh arăng yua tơ ih ngă bia đỡ đạn. Pơjing tơ ih pô. Ră anai Yuan ñu ngă pơnĕč lu pơmă. Anŭn mơi dŏ anih ataih mơi hmâo mơta kơt ôh mơta kơ ih. Leh dơ̆ng kơnang kâo tơ ih kơnang tah ih hmâo iâu lĕ Ơi Adai, kơnang iâu lĕ Ơi Adai. Ƀơi tơdah ôh hmâo Ơi Adai ôh, brơi ih prăp met ih sem lăng tơlơi rŭng, tơlơi truh ƀơi lŏn anai grăp hrơi mông. Bơni ƀôn sang khăp ing čah tơlơi jưh tơlơi anai. Bơni ƀing.